Газификацийы фарстайы фӕдыл Уӕрӕсейы вице-премьер Александр Новакӕн уыд федералон штабы ӕмбырд. Архайдта дзы регионы разамонӕг Сергей Меняйло дӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон газӕй ифтонг у 93%. Газпромы инвестицион программӕмӕ гӕсгӕ дӕрддзӕф хъӕутӕм уагъд цӕуынц газы хӕтӕлтӕ. Уӕлӕмхасӕн фӕрӕзты фӕрцы та газ дарддӕр уадзынц хъӕуты уынгты хӕдзӕрттӕм. Уымӕй та цух сты 1100 хӕдзары. Фидӕны цъӕх артагӕй ифтонггонд хъуамӕ ахиза 98% сӕрты. Газ бауадзыны курдиӕттӕ ӕгас бӕстӕйы балӕвӕрдтой 650 000 адӕймаджы, 235 фӕлхасгӕнӕгимӕ бадзырдтӕ бафыстой. Ӕдӕппӕтӕй та артагӕй пайда кӕныны удӕнцойӕ иппӕрд сты 2 милуан ӕмӕ 200 000 адӕймаджы. Уавӕр сраст кӕнынӕн сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ радта Владимир Путин. Федералон ӕмбырдмӕ ныстуаны бабар кодта 2031 азмӕ цӕрджыты цӕрӕнбынӕттӕм цъӕх артаг бауадзын. Курдиат ныууадзӕн ис «Газпромы» дӕлхайадмӕ, бирӕвӕрсыг центрмӕ ӕмӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы.